Arrebátame, amor, águila esquiva, mátame a desgarrón y a dentellada, que tengo ya la queja amordazada y entre tus garras la intención cautiva. No finjas más, no ocultes la excesiva hambre de mí que te arde en la mirada, no gires más la faz desmemoriada y muerde de una vez la carne viva. Batir tu vuelo siento impenetrable, en retirada siempre y al acecho, tu sed eterna y ágil desafío, pues que eres el olvido invulnerable, vulnérame ya, amor, deshazme el pecho y anida en él, demonio y ángel mío. Bebió en tu boca el tiempo enamorado y la cuajó con besos de paloma. Casto tu cuello sobre el oro asoma tan solo por el oro acariciado. Lunado el pelo, el corazón lunado, rubor apenas por el aire aroma, amapola ritual tu torso toma y te aparta del mar verde azulado. Tu mirada de miel, marisma ardiente, la luz antigua con las luces nuevas, recién despierta y ya cansada alía. Te duele la victoria y dócilmente acuestas tu destino de amor llevas, delicada y sangrienta vida mía. Atardeció sin ti, de los cipreses a las torres sin ti me estremecía. Qué desgana esperar un nuevo día sin que me abraces y sin que me beses. A fuerza de tropiezos y reveses, la piel de la esperanza se me enfría. Qué agonía ocultarte mi agonía y qué resurrección si me entendieses. Atardeció sin ti, seguro y lento el sol se derrumbó, limón maduro, y a solas recibí su último aliento. ¿Quién me viera caer lento y seguro, sin más calor ni más resurgimiento? Gris el alma y frustrada entre lo oscuro. ¿Cómo retumba, amor? ¿Cómo resuena tu nombre suelto en flor por los collados? Su aletear de palomos azorados ni el orden de la noche lo serena. ¿Cuánta luna y qué olor de luna llena empapan con su lino los sembrados? Brilla tu nombre en los desiertos prados y en el tobillo siento su cadena. Vendrá la luz, regresará la hora en que abierta la luz despavorida vierta sonora sangre de granada. Vendrá otra vez la sangre más sonora golpeando en las llagas de la vida, pero estará la vida ejecutada. A trabajos forzados me condena mi corazón del que te di la llave. No quiero yo tormento que se acabe y de acero reclamo mi cadena. Ni concibe mi mente mayor pena que libertad sin beso que la trabe, ni castigo concibe menos grave que una celda de amor contigo llena. No creo en más infierno que tu ausencia, paraíso sin ti yo lo rechazo, que ningún juez declare mi inocencia, porque en este proceso a largo plazo buscaré solamente la sentencia a cadena perpetua de tu abrazo. El arma que te di pronto la usaste para herirme a traición y sangre fría. Hoy te reclamo el arma, otra vez mía, y el corazón en el que la clavaste. Si en tu poder y fuerza confiaste, de ahora en adelante desconfía. Era mi amor el que te permitía triunfar en la batalla en que triunfaste. Aunque aún mane la sangre del costado donde melló su filo tu imprudencia, ya el tiempo terminó de tu reinado. Hecho a los gestos de la violencia, con tu mala costumbre ten cuidado. Tú solo no te hieras en mi ausencia.